Thang tong ya le, bo chwla phai hwnkhe bo thang sa. Hello guys, hainai nongno lamsogo tini ni teke kwtal video ani mung kha Salim Debbarma, norok nai tongo Vlog with Salim DB. Khabai kubai tini ni jotono no lamsogo, tini ni sal wngkha election voting choli tongo joto jaga no, joto jaga bolte ADC area o. Ang bo tini first time vote rwna thangwi tongo tabuk chini Doirampara ni school o, Ujan Gulagati High School hwnjago, o jaga ang tabuk thangnai vote rwnani. Himdi norok naimani bwswk borok bang, ang khwnama do borok kuchuk kwbangma no hinwi khwnao, thangwi naigwna ta. Tabuk 10ta tamna naitokha, tai bisi kwrwikha, 9:54 wngwi tongkha tabuk time. 7ta ni simi suru wngma to, saringni, tai saringni 4ta jora. Oh, tai kisa ang belai khe khwnaui kun jaga khai boro jani kasujagwi rok tongphu, vote riya, aphai rok tangjak badi, tabuk himdi logi bo ani, let's go. Sok pai laikha, vote o chini line o khe kuchuk kom no borok. Ei yang khe, o yang side o kwbangma. Ei yang khe biyang jon para ni. Chini para o khe kom no. Chini para ni yang line khe kom no kuchuk. Ang dotin sok pai, sok pai ko. Char pas soi jon ni pore hwnkhe no chini bari habwi phai malai phinai norok bai. Finally, vote rwi phaikha. Tini no first ADC area o chongmari wngma jaga o tini first o rwi phaikha tini vote thangwi. Tini no first o, obono first time ani agi rogo wngmani no rwi maliya o jaga tongjagwi. Tripura o kwrwi bagwi rwi maliya tabuk. Ei yang biyang jani phaising ni khe kwtal phano line kolokma kho. Ei yang o kwnwi kwcharo khe chini ward ni line aro khe borok kom no aswk borok kwrwi. Totino bui baithango. Yang khe tabuk se sok pai drop ko. Jotono line, line khe borok se kwrwi aswk. Totino line rwi thangbai bai chini line rok. Nong kagoj check khai rwbaidi. Ye phun kagoj la, nong kagoj la. Kwrwi sin kagoj. Ha? Kagoj tubjak ya? Biko kubui de. Kagoj tubjak ya. Biko boro khlamni. Tini satta vote no phaimani. Haya sing tini vote. Ato rok tung hain satta. Thang tung ya le, vote sila phai hwnkhe bo thang sa. Abo ko borok sin lai. Nongni bwswk number ba? Aro ang kok slip o bwswk number se to 22 na 23 na 24. Joto na aman yago. Norok khe tamo wng kolai sa saimya wi abo se saimya lai sa. Hai je jaga o kaham ano gar tok lang ta. Ripek khe nang khe. Ripek khe ko. Ripek ya. Wah, tam leta pata khe silsa. Ang le leta pata ni khata. Kuya. Dati rile norok bo. Hain hain dai bulung ge. Hajingo botom ka thaiman. O jaga sini ward o thangwi jogwi si nong ward o thai. Bike o thangwi jogwi khaisi da ang. Ang thangwi mango si. Takhuk, tini o jaga vote rwi bahai ma tongkha. Ani khapang kha swrangjak, tini ang o jaga o, ADC area ni vote rwna bagwi phaimani. Belai khe ani kha tongthokjak. Tai tini nwng sobno vote rwkha? Amo wngkha khe to ang bo nono phano sana phano saimaliya. Tangwi wngkha khe omo kisa tamo sanai. Secret ta. Secret ta. To phano je phano ang je rwma mote khe bo jodi jesphano o je election o jesphano ticket thung, nai chini Tiprasa dophano kisa kaham khe twlangna bagwi kaham khe mwthang kaham khe amo no naibo ta. O belai kheno kaham khe sai khwna rwkha. Sabo titi kaham khe tamo khaina nang, tai chini dophano kaham khe twlangnani obono chwng go uansugo. Kha khai obono wngthung hwnwi jese dol phan jite thung, tobo kaham khe Tiprasa dopha kaham wngno. Kaham wngnani aswkno. Tai swnglainai ice cream tinta pai tongphaikha, belai kheno tongphlakha, chwng tinjon tongo oro, tabuk eko bono khoroksa tei kisa camera romnani khorok kaisa ang nara khai ko. Narikani bike tabuk. Bwswk thok chai se nai gari. Unboxing khailaikhena. Wngkono haikhe unboxing khaio wngkono tamoni ice cream no. Bisingo bahai colour naikhe na kuphur. Goni se khe ba. Gon narikani. Milk bar. Narikani kusu chai naikhe na. Taste belai khe tungphlaka. Oro phaiwi tamo bagwi satung bwlai. Satung jora tabuk. Belai khe tungphlaka tabuk chai ma naikhe nai. Oh, thanda, relax feel kha. Cool, cool. Cool. Very thanda. Belai khe thanda. Tabuk chabai malai phinai norok bai, tabuk nara gana. Tasty no kisa agi rong khai liya aswk no. Tamo nang paini de kun mote ma chakha. Agile o 5 dam khai sini tongsu agini. Abo tamo nang quality hamya mangwi thangbai kha. Mesa sai rwbai kha. 5 hai se ma sai agi rokni. Tam khailai sinai. Aswk da dine dine tamo quality hamya wngwi thangbai, rangni value aswk da kom, komwi thangbai. Manwi rok dam dam khe ma pai jotono. Abono komwi rwnangthwng, sorkar jeswk phaithwng tobo komwi nangthwng, abono kha khaio, abono ang request joto sorkar, jese sorkar phano tongthwng.